Bonjour, madama. Bonjour, monsieur. Cossí vos apelatz? Iveta. E de nom de familha? Marqués. E de nom de filha? Marqués, de nom de filha. E de nom de maridada? Vilaret. E ont sètz nascuda? Oh, a l'ostal, a la Prada, un còp èra partiá pas a Rodés. E en quina annada, la data? En 1936. E lo jorn, lo mes? Lo 10 de mai. E me lo podètz dire un pauc çò qu'avètz fach dins la vida? Coma un tropèl de l'epòca. Trabalhar a l'ostal e costum tornar gardar los anhèls e fasiam tetar de pichons bessons e puèi los caliá anar gardar, tanplan que podiam. E èretz sola sus la bòria o aviatz de fraires e de sòrres? Oh, mon fraire partiá tanplan que partir, coma totes a l'epòca. 14 ans èra al mestièr. E ont èra anat? E el preniá menusièr. Se trobava un pauc aquí, coma trobava pro trabalh a l'epòca. Non. Mas pas tròp luènh de Coatge. De qué fasiatz venir sus la bòria? Ieu, molzàvem de vacas. E èra bèla la bòria quand fasiatz? Oh, pecaire, non. Aviam pas que sèt o uèch vacas a l'epòca. Quant fasiá d'ectaras? Oh, pòde pas dire. Ai pas res al cap. Non. Pichon, pichon, èra agrandit, e quand nautres nos maridèrem, nos podèm anar tanben d'abòrd, nos assagèrem, mas se trobava pas res, un còp èra. E èra sul causse o èra dins la ribièra, pas? Ah non, nautres sèm a Avairon. Ah, dins la plana? Oui. Mas es pas una plana. I a de tot. E fasiatz venir de milh aquí dessús? Oh, a l'epòca se fasiá pas qu'un pauc de milh per donar ai vacas, coma aquò, non, pas coma ara. Pas de camps de milh. Ara, caliá cada jorn anar copar tres o quatre braçadas de milh per donar ai vacas. Aviá un nom, aquel milh qu'avançava? Oh, me rapèle pas. La milharga, se disiá? Non. Se disiá pas, benlèu, aicí? Non, non, lo milh. Lo milh? Lo milh, vai copar lo milh, te disiá. E coma gran, de qué fasiatz coma gran, coma cereala? E ben, un pauc de blat, un pauc de civada per donar a las polas, çò que se comprava pas gaire a l'epòca. Ah. E avètz... Caliá viure de çò que fasiás dejà. Avètz conegut lo temps del parelh de buòus? Quand se laurava amb lo parelh? Ah, ben sûr! Ah, ben sûr! Qu'ai ben conegut aquò. E aquò vos arribava de lo guidar? Ah ben, de menar, fasiam pas qu'amb de vacas, qu'èran dòndas, e tirar davant, l'avèm fach aquò. Ah. Quand caliá far de passatges, n'impòrta. Fasiatz de passatges per de qué? E per far, per missonar. Ah. E pièi fasiam lo torn dei vacas e aviam pas qu'una traça de, sai pas cossí s'apelava, aquò, per dalhar aquí, copava l'èrba, e rabatiá lo blat, e puèi fasiá de gavèlas que pièi caliá liar. Tot aquò. E après fasiatz de crosèls tanben? E de crosèls. Quant i aviá de cluègs dins un crosèl? Aquò's pas una dotzena? Ah, sai pas. E après? Se fasiá sovent aquò, anava, se ploviá, los caliá tombar, los caliá far secar, los tombar al matin, los tornar far al ser. Aquò èra un trabalh. Se quand i trobava pas de ser de jorn, de còps. Ah. E quand fasiatz lo plonchon? Se fasiá lo plonchon tanben a la bòria? Ah, oui. Metiatz quicòm al mitat, al mièg del plonchon? Ah ben non, se començava pas qu'amb de, enfin, de garbas. E pichon, pichon, o grandissiá, on aviá la chança, nautres, dins lo vilatge, d'aver un tipe que fasiá bien. Ah. Oui. Oui, on li montava naut, e i aviá tant de crosèls, à peu près, e calculava, e ça tombava. E lo jorn d'escodre, aquò, i aviá una fèsta? Ah, cossí se passava la jornada? Aquò èra la fèsta aquí. Cossí se passava la jornada? Ah, ben, un pauc dura, mas fasiá pas res, èrem pas lasses lo ser. Encara avián lo caprici de dançar o de cantar los escodeires. E i aviá un repàs especial per aquò? E ben, los caliá noirir. De qué fasiatz? Començavas lo matin a lor pagar lo cafè quand arribavan, a 9 oras. Aviá las 9 oras, fasiá 9 oras, los caliá donar a manjar, pièi aviá de partir 4 oras, e lo ser, lo sopar. Restava pas de cosina dejà aquel jorn. De qué s'aprestava per aquesta jornada? Ah, lo principal, los pastisses que s'apelava. Ambe de qué se fasiá? Amb de las prunas. E coma vianda, de qué, coma carn, de qué i aviá? Anàvem pas a la bochariá a l'epòca. Se fasiá aquò de l'ostal. Se fasiá la pola farcida? Me rapèle pas bien, parce que ieu, bon, ère jove encara, me rapèle pas bien de qué fasián, me rapèle pro dels pastisses, que se fasián de pastisses, mès pièi, de qué fasián? Non. Me fasián la serventa amb aquel pè, fasián pas de partir. Non. De qué volètz? E alèra, me sembla qu'avètz un don, ne podètz parlar d'aquò? D'aquel don? Eh, bon. Quò rend bien servici de monde, de còps, que son pro contents de venir me veire. E cossí l'avètz agut, aquel don? Òm m'o a donat. Qual es que vos l'a donat? Una tanta. Ah? Quand ela se faguèt tachada, me diguèt, aviá pas de familha, ela, e fa que me donèt. E qu'es aquel don qu'avètz, ne podètz parlar? E ben, bon, arrèste lo fiòc, los jornals, certans eczèmas, mès eczèmas, pas totes, pòde pas garantir. E pièi, malurosament, ara, a l'epòca que sèm, efècte de chimio. Elàs. E òc. E lo fasètz, cal que lo monde vengue o lo fasètz atanben? Aquò depend. Se venon, ieu, per ieu, tròbe qu'aquò marcha tot plan. Mès quand aquò's de luènh, aquò's dificile. Fau pas que per telefòn. Ah. Mès per las chimios, i fau venir avant que faga la premièra chimio, i fau venir per saupre, e me cal exerçar, ieu. E pièi, bon, fasèm per telefòn. Me dison cada còp que an una seança, e me cal un protocòl a Ciutat, e bon. Ah. Ok, bon. E fasètz los ulcèrs tanben? Ai, oh, je vais rire, c'est une érysipèle. N'ai guerit, mès n'ai pas agut l'ocasion de far un tropèl. Non? Non, los ulcèrs, los ai pas jamai assajats. Benlèu aquò marcha, los ai pas jamai assajats, tiens. Degun s'es pas presentat l'ocasion de venir me veire per aquò. Non. Fa que, bon, o sabe pas. Sabe pas s'aquò marcha o pas. E aquel don qu'avètz agut de la tata, pensatz de lo far passar a qualqu'un mai? Ah, me l'ai donat dejà a la filha. Ah bon? Oui. Aquí passèri una periòda, ieu, qu'ère pas bien, e çà que voliá pas partir, se lo donar. E totun que, bon, quand anèt un pauc melhor, vegèri, allez, tu lo prenas, e qu'i aja continuitat a l'ostal. E quand fasètz aquel afar aquí, sètz lassa a la fin de la jornada o pas? Non, i coneissi pas res, ieu. Ah bon? Ieu i coneissi pas res, sabe que n'i a que lo dison, mès ieu i coneissi pas res. Portant, encara i a un pauc que lo fan, mès... Ah bon? Bon, encara de mens en mens. Tene o far al vilatge quand o vei la filha. E i a maita persona que an lo don dins lo redòl aquí, dins la... Ben, lo fiòc, n'i a un tropèl que lo guerisson, las pichòtas bruluras, n'i a un tropèl que lo fan. E ne parlatz amb aquela persona que lo fa tanben? Ben, c'est-à-dire que non, s'es pas vengut l'ocasion, mès bon, sabe que n'i a un tropèl que lo fa, ça. Mès bon, s'es pas vengut l'ocasion. E ne parlarè. E avètz un sovenir d'una persona qu'èra mai que mai atacada qu'un autre, un grand brulat, o qu'avètz solatjat? C'est-à-dire que quand aquò's de grands brulats, coma disètz, lo rèste, la dolor, la premièra dolor, mès pièi los espèri a l'espital o quicòm, eh. Ieu m'arrèste pas pièi, parce que quand même aquò fa plaga. E rapèle lo premièr pichonàs que sonhère, aviá tota l'esquina, la mai aviá brulat, brulada, un pauc de l'aiga bolhenta sus l'esquina, tota l'esquina presque pelada. E ieu coma i ère, i ère, lo te vau calmar, i ère, vai a l'espital, quand même, e pièi après, ieu, bon, aquò fa plaga quand même, amb aquel rèste, veses. Rèste la dolor, mès pièi bon. Bien. D'accord. E vos, quand sonhatz quauqu'un, avètz lo ressentit de la brulura o pas? Non. Pas brica? Non. E vos demòra pas res, tanpauc, ni dins lo cap, ni dins la... Pas res, pas res. Pas ieu, realament, aquò es nul, per ieu. J'ai pas la question. Et par contre, est-ce qu'elle sent si ça va marcher ou pas ? Ah. Sentissètz se aquò marcha o pas? Se aquò va marchar o pas? Non. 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 Lo fasètz? Aquò's lo monde que lo me dison. Ah, aquò's lo monde que vos dison. Aquò's lo monde, quand an lo bien plaser de me respondre, non? Parce que quand fau per telefòn, coma lor dise, au moins, se aimariá saber se aquò marcha, mès n'i a que... Ah, vos torna pas sonar per vos o dire. Me fote de que pagan e que me dièsson se aquò marcha, au moins, sas. E cal pagar per vos venir veire un pauc? Ah non, ieu balhe lo monde ce que vòlon, pas res, coma i a un tropèl. Ah. Pas res. Ieu vos impause pas. Ah. Me caliá metre la placa al fons de l'escalièr, se me voliá far pagar. Ah bon? E ben, merci. Merci per aquel testimoniatge, parce que es plan rare que lo monde parle del don qu'an. Ben bon. Per de qué? Mès sai pas, per çò que quò's quicòm de secret, apèlan aquò un secret, normalament. Quò's pas un don, quò's un secret. Mès òme, lo secret, lo vos ai pas dich. Non, urosament. E ben voilà, e quò's aquò, lo vos ai pas dich. Per ieu, que lo vos transmetre. Coma que lo vos dièsse, benlèu que marchariá pas, ne sabe pas res, aquí. Ah non. Benlèu que marchariá, mès pensi pas. Cal lo transmetre. E de davant la tata, i aviá quauqu'un mai que l'aviá? Oui, pus una autra tanta que lo li aviá balhat, ela. Ah. Non vos i posar tot un briu. E aquò, l'avètz solament gardat dins lo cap o l'avètz copiat dins un caièr? Ah non, dins lo cap. Aquò dins lo cap? Ah, dins lo cap. Ah. Dins lo cap, quò's pas luènh, per de dire. Sabe que n'i a quauque luènh, mès ieu non, quò's pas luènh, per de dire. D'acòrd. E la formula es en patoès o en francés? Ah, benlèu se poiriá dire en patoès, ieu dise en francés, c'est ça. Ah, disètz en francés. Ieu dise en francés, benlèu se poiriá dire en patoès, la mèma causa, sabe pas res. Bon. Merci. Alors, cossí avètz aprés a parlar la lenga? A parlar lo patoès? A l'ostal parlàvem pas qu'aquò. Ah bon? E ambe qual? Los parents, los grands-parents. Ah bon? Quand sètz anat a l'escòla, parlàvetz lo francés dejà o? Oh, pus abans, pas res de tot. Ah bon? E cossí se faguèt l'aprentissatge? Ne sabe pas res, mès auriá d'èstre dificile, tot ce que m'imagine, me'n rapèle pas, mès auriá d'èstre dificile. Ah. Perce que... E a l'escòla, aviatz una mèstra o un mèstre? E mès, la mèstra, depuis tot lo temps. E cossí èra, rapòrt a l'occitan, rapòrt al patoès, o punissiá o vos sovenètz pas? Me rapèle pas. Aquí vos pòde pas dire, me rapèle pas. E aquò vos... Ai la memòria que flancha. Contunhatz de lo parlar, a l'ostal? Oh, bon, non, me parlam pas qu'aquò. Ah, bon. Sèm pas parlar en francés, nautres. E los efants? Los efants lo comprenon, mès lo parlon pas. Mès bon, nos cal pas embèrtar, parce que lo comprenon quand même. Ah. Mès quò ça que la pichòta filha, lo comprenon. N'i a una que lo voliá mème pas prendre a l'escòla, e arrestèt, parce que nos disiá, a l'ostal fasiá mièg interprèt, lo ser nos disiá, eh, mamie, tu sais, c'est là, e quò èra pas de tot lo mème. Alara del còp arrestèt, parce que cresava que nautres fasiam mème lo professor, vesètz? E coma quò èra pas lo mème, que la podiá èstre l'occitan, lo vrai occitan que deviá aprendre, sai pas, arrestèt, parce que lo voliá prendre. E fasètz una diferéncia entre lo patoès e l'occitan, vos? E ne sabe pas res, ieu. Ieu sagère aquí que la pichòta filha, quò la surprenguèt, qu'avián de certans mots que quò èra pas los mèmes, porque, bon, ne sabe pas res. Ah. Quanta diferéncia i a? Quò's a vautres que lo caliá demandar, que... E per aquò que lo demandan al monde que... Tornejatz pro. E quanta diferéncia i a? E pensatz qu'aquela lenga pòt desaparéisser, pòt morir? Oui, la partirà. Ah ouais? Oui, la se perdrà. Ah ouais, parce que jo... E de qué vos fa, aquò? Bon, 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 bon. Jo, caliá, i a d'escòlas ara. Mès quand n'i aurà que vau prendre lo patoès sul nombre, eh? E quicòm a far per cambiar las causas? Aquela jeunessa d'ara per la cambiar, jo crese que res a far. E lo podètz descriure un pauc lo vilatge, la Lobièira, lo jaç, tot aquò? Ah non, non, nautres, jo soi a la Prada. E a la Prada, aquò's pas la... Oh, pecaire, aquò èra pichinèl, mès aquò vei bèl. Ah. Èrem perque tots emplumats, mès ara aquò se construís, plan pro. E alèra, cossí vesètz aquel monde que ve ara? N'i a de bien e n'i a de mal. Ah. Ça qu'èrem bien tranquilles d'abòrd. Podiam arribar coma voliam que ara. E n'i a que son pas contents per çò que i a un gal que canta, o n'i a que... Encara los an pas dich quand même. Mès... E d'ont venon de... Que tròban tròp de terren, lo monde, sai cossí son contents. Ah. Tot ce que cèrcan ara. Rentrar a l'ostal, e voilà, èstre a la campanha. Vòlo la campanha, podiá bien èstre, mès pas suportar tròp los environs. Ah ouais. Mès nautres avèm pas de gal dins nòstre vilatge, alors, fau que ieu n'ai pas non plus. E solo, solo, si, en tot cas, de polas. Sèm pas que dins lo vilatge, de polas. Ah. Que van cò çò que dise, cò que tròbe. E i a de monde dins la familha qu'an fach la guèrra, dins vòstra familha? La guèrra de 14, la guèrra de 40 o la guèrra d'Algeria? Ah ben, oui. Lo que n'a pas. Qual es que faguèt la guèrra dins vòstre ostal? Eh ben, ieu, de la guèrra de 14, i a un grand-oncle qui demorèt, qu'èra curat. E pièi de 40, mon pèra, mès enfin, tomba bien. Èra del mestièr, l'emploièron dins los atelièrs, fasiá menusièr. E al depart, avant que se maridèsse, fau que l'avián emploiat, e fau que, bon, ne podiá pas tròp. E pièi, la guèrra d'Algeria, i a un fraire, i anèt atanben. E tornèt? E tornèt, oui. Fau que comencèt per la Tunisia, el, e pièi saquèt rapelat en Algeria, caporal chef en Algeria, menava de negres. E vos parlava d'aquelas guèrras, tot aquel monde? Ben, lo fraire, sabes que lo negre, lo senegalés, ben, los aimava, el. Nos disiá, son milhors que los arabes. Talament plan que quand tornèt, i a quantes qui envoièron de letras. Ne riulàvem nautres, que nos fasiá rire lo fraire, mès bon, i aviá envoiat. Un sovenir, veses. Oui. E ben, bon, toti se n'èra content, dei Senegaleses. L'apelava caporal chef tira-cul. E alors, sètz montada a París un pauc o pas? Uf, quand nos maridèrem, anèrem visitar 15 jorns. Amont? Oui. Ambe lo tren? Ah oui. Cossí? Mès i aviá pas l'avion en aquel moment. Eh oui, mais... En 61, eh, oh. De qu'avètz fach alèra amont? Nos passegèrem, aviam una tanta que nos preniá en voatura, nos pagava lo restaurant, lo lièch e tot, de que voliá dire mai. Aviam pas que a nos tornar la pòcha, subretot. E per vos, la vida de París, cossí èra? Per vos que veniatz de la campanha? Oh, encara. Ieu i ère montada un autre còp avant, aquí, quand aviá 18 ans. Mai me languière. Ère amb una tanta, mai me languière. Mès bon, quand i montèrem de l'òme, aquò pas pareil. Bon, mercé plan per aquò. Alèra, anem far lo jòc del sovenir. Una bestisassa qu'avètz facha. Mas n'ai pas fach, ieu, de bestisas. Pas brica? Aquò m'estonariá quand même. Pas que me rapèle. Ah, ben, bestisas, bon, un còp que veniam de l'escòla, d'una copina, n'aviam una autra que podiam pas tròp veire, filha, e aviá jalat aquel jorn, e aquò èra per las vacanças de Nadal. E a l'escòla nos aviá donat de bonbons e de tot. E coma manjàvem a l'escòla, quand fasiá freg, qu'èrem tròp luènh, aviam un quilomèstre per anar despartinar. E preniam las pantoflas, e miègjorn nos fasián prene las pantoflas, e aquela d'aquí, coma la podiam pas veire, qu'èra pas venguda a la fin de l'escòla aquel jorn, la mèstra nos diguèt: «Vos i prenètz tot ça», mès l'autra diguèt: «Botgetz pas, non fau veire, las i van tornar las peras.» Clavèrem los bonbons dins las pantoflas. I aviá un lac de jalada, enfin, un lac, una mara d'un pauc de jalada aquí, e una de cada costat las pantoflas. Nos fasiam passar, nos i tornèrem dins un estat, nos despleguèrem bien, nimai me rapèle pas çò que fasiá l'autra que las i balhèt las pantoflas, quand las i anèrem portar, me rapèle pas. Parce que pièi de bestisas, n'ai ben fach, sai que me rapèle pas bien. Oui, la sola que m'a marcat, aquò. E un gost, una odor qu'avètz, bona o pas bona, dins lo cap dempuèi la debuta, dempuèi l'enfança, o quicòm coma aquò, quicòm de bon o de pas bon? Non, bon, ai agut una enfança normala. Oui, si, bon, e la vida, i a agut de bon, de pas bon, coma tot lo monde, de passatge, mais me rapèle pas, bon, bien, qu'i age sus quicòm que m'age bien, bien marcat, veses. Una fiertat? Un plat. Un plat, Un veirat de vin, lo prumièr veirat de vin, quò es los òmes, quò es lo prumièr veirat de vin. Non, ieu vese pas de mestrejar mai en Citra. Lo pastís de pruna. De mestrejar, lo pastís, surtot que las caliá far, caliá bien rengar las prunas, aquí tot lo torn, sas qu'es quauque un trabalh, de pastisses coma aquò, e ben, caliá rengar las prunas. Perque non, me rapèle pas que... E una fiertat, avètz una fiertat dins la vòstra vida, quicòm qu'avètz fach de plan, plan bien? Oh non, ai pas me rendre fièra de quicòm, crese pas. E lo vent de la libertat, quora l'avètz sentit? Lo vent de la libertat, quora vos sètz sentida independenta? Lo vivèm pas gaire maridat, parce que deviá tocar los parents que dirijavan encara tot. O sai pas, non sai pas quora. Sai que aviam 40 o 49 ans o mai quand se sentière qu'èrem nautres patrons. Sai que me rapèle pas bien, mas èrem pas tròp joves. Quò pas coma ara que lo país qu'i o lo ten. Bon, mercé plan, eh?